wotona mru ndi hazinali warali zihukume hao notarabu ya wandu kenda tuzazo hukume azingamanyi hatenge hauzisiwe bana harusi edondo atwamba wamu mjulonda njengo tsochuza twarabu wandu tsojwa hate bana harusi uzingamanyie ndani hizo ndio zonamiche mitugondo twarabuni yewe usina Mungu alikubalia ukakweli akili shanga mroho hiyo mihanza ni uzisekati janga mfanywe mashughuli mihanza ni juwe yewe wanitendea yehaho samindu hendi ili nenjeze mbavi poke katse njeze mbavi aboti shingi uhura wanuko anaushinda wa uwariye hamayo daijo utsongeza nunre mastehi na aboti jau na mnambi ukavumi mjinga katsa mbaja yewewe mdauka wao hundu bahati ngawena wa mangawara hundu bahati ukahazini utamba mtsangoni huja zonti pia utsangiwa na mangawara ruwa haja waja wafanya shughuli ya jisa mimi ngamanzo nifanyaha manda awe na wata mmanga mzima mchina ngamanzo nifanyaha manda awe na wata mba mtsangoe nganzima mchini yo utsono kabo mimi enambe nichi abuwa bwana tsawo wajobu beha mafuru msirini na wandu tsawo lusiku hushawara kumharuma wakaze wazunguhehena banu bali wa shughuli watahebahasha misikojo ukefatanga jotoni